Malo soi fo Manuel mamalo si o tato matunu si mai al fa fonga is fa poponga fo nei o tambua mai Samoa. Na to tuli e se li ima fai puli o le fio ango toa mua. Le tamale sa masani o na nofo le fanua umia sa loto i toa mua uta. O le tamale sa loka i leo leo i le masina taluai. Ina ua o sa fai e leo leo lo na fale ma mau ai fo ala au fa saina. La au malo si matupi. O lea fo isa tu wele to o le fio anga. Ina ia sa tapu tapu na to iwa ai e to tonu o le fio anga. O na ele talia le fio anga ia e tu ai ngā mionga e to tonu le nuu. Ma ua tau walea ai le ngoa o le fio anga. O le tamalia sa tau fia whaatasi mana pa anga le fale pui pui lalo le wa ai ngā leo leo. Ai ua tatala i tua e talia i le asolo na whaamsinonga. Na poloa ia e tau mamao mai toa mouta. Ai nofo pea ilesio na ainga. Ma awane i toi feso o tai ana pa anga na maua whaatasi i toa mua. Awa fo ile la talata i ai peitai. Fo linga mai ua le usita ia e lea tamai a polo inga. Ina ua toi maua atu e li iba whaipuni o le fio anga lea tamai lea fiafio les foreili na te anei. I le loto alea na maulia mei e leo leo i toa mauta. Pungiro un puse te pulkala. Kalau kau itu, napa awak mai mati, sama bulu mai mati makawa. Mai ole le makin mai habis makawa ni mai. Jadi mah mai oke makawa ni. Boleh mak tadi kami tahu. Oh, bang apa kau ingat mungkin pada dia. Kalau tengah dia, kasta pak mau mungkin dia, sahal buku mai. Ya, wo mana mai dia nak. Alam apa kau dia mai? Kau dapat? Ya, kamu boleh. Molo sila fia la su. Inga ko el bele ka fia. Ya, mai lo fa ola to ka vale ko ai se mule kuno. Sa fesiling ia ele no una tamai lo na soli o le la to unga po le malienga to a mua ma leo leo. O le fa sao na to e o ani o le ali i to a mua. Peta ina tali le tama. Na avatu e leo leo le fa tananga ya luani ai e pikila na ta vale mali fanua. Ele o ye se tali tono ngole no e ma fai leo leo na la to fai le itu ai ngo fai unga ai o ye le polo inga le fam sinonga ele i maua sta to felo inga mele fionga kom sina ya o pa aulo ngetino Filippo ai ole atuli lo pea ya o tamu le ta tonga le mata upu le va le no male ai o leo le va mo le fam sinonga e to otele ni so le mamalo le atono usama tua fa alia le fia I le tau fia o le malanga le waa mai sale le longa. Se ia tau nu atu se au malanga nisi mai seina. Sa asi atu i sa wa i le fai ungo le wa yaso na te anei. O le waa asa te tau ana tu ua salo longa i le fai le afiafi. Na fato a malanga e se mai ua tahale fitu i le afiafi. Ma o le aso sana se ima vai atu nei na fa sila fa lau e tele ai se fato e senga le ministao fa ala potonga o waa. O olo fiti wa ai le mamanu le atu no una afia. E silia ma le tolu i tula, o nofo niso le malo le atunu le wafu i sale longa. I le askorelen te anei. O ila tau ia safa amoe moe malanga mai upolo nei le waa e masani una fatu langa mo le faa le fiapi. Peta ina ta uenis. Sa faa sila ane le kapitenyo le waa. E le malanga e se le waa se ia tau nu ane se au malanga tangata seina. Ma o le tau fio le malo le atunu le wafu mo le tolu i tula se ia tau nu ane le au malanga. Na faa ali aine le fio le toa teli. Peitai, o lea ua whailoa whala ue tele mai li whato e senga al ministao whala potonga o wa au olo fiti wa a ina mamalo le tunu una afia. Whaalia se etasi o le pasisi, e taunu wane le au malanga sena o le ata ale fitu, ma whato atu ua i fo i ele wa ale wafo sale longa mo apia. Whailoa e ministao wa a Samoa, sa le te tau na tula i mai le tulanga, ma o se tu walape ai le ministao wha apea le pulenga. Whaalia e olo, e eilo na tali tonunga, ole ale to e tula i mai le ni whaafitau, i le numanai. Olo o whaanga solo su e ngā leo inisi o whaamatalanga fau, o atu i leo e whatatau i le maliwa se li tala vau i vai tele i se taawale i le lua tau sanga taluai. Na fasilingi el komisina o leo aua pa aulongo i tino Filippo, i le whaalawe na tula i mai i le lua tau sanga taluai. Lea na maua i le tino maliwa se li tala vau o tu au ma le tino motu i au tafa o le ale tele i vai tele li tau sanga i lua afe ma le lua sfurtasi. Ma ele i maua lava po o aina whaafo e ale taawale. Na mafua i le maliwa o le ali i tala vau.
na whaeloa mai le li komisina e iai whamatalanga fō ua maua le ofisa o leo leo ma o lo whaia i eiso e suenga. Whaeloa e au apa au o nisi o whamatalanga ua o atu e au fia i le tu ai ngata avale lea na lawe ai le li talavou. Whamanino e au apa au e le i tapundia lea mata upu. Ma e tusa lava po le ale umi e le mapu le mata ngaluenga o leo leo se i vanga nā ua maua le tangata soli tu la fono. O le nei mata upu na tele aini whaamatalanga nā nginga i lunga o penga ta whailangi. Mana tua ia ini si o whaipule o le palemeni. Ta ua le li komisina i le malo lo leo leo yana su e suenga. Se ia vanga nā ua maua le na whaia lea soli ngā tu la fono. O lo savali lava le punia lava ailana folafolanga. Fata tau i se lengi maua maila ngātu sa ili ngātu pe sa whaia le whaleta alo i tuana i mato. A o luma na ili taua lunga ma le tala inga o le ono sutasi sa roto sa moa. O le folafolanga ina ia whaile ngātu kone seti whaasa ili tupe le whaleta alo i tuana i mato. O le tupe e maua, o le wha moe moe ia whaatau ai se isi no foa mo le whale mai wha mama toto i moto tua. Ai o sauno le sumana nai via lani pe teru le tō polensia. Ele i maua se wha inga ato o le tupe, talu o lo feso o tai atu lava tangata, e fia feso soani le sao le punia lava. Ai mo le taimini, e limas hululua awhena maua, ma e iailo na talitonunga, e sili atu se tupe e maua, ono olo o wala au atu lava tangata. O tau alumanga o le whaunga ina o le atupe, o le a whaalau i loa mo le silafia lau tele. Ai o le wha moe moe au tū lava ia maua se sino fua whaamama, mo le whale mai whaamama toto. O whapoponga hoi nā tātou tāla ni aso, pero ai fo i lasa tai au le lofo le tua soi fua. Right, 5 pia. Amosu.